Lolos. Enak banget bang. Gua gimana ini bang? Tangan gua pegal juga sama bang. Benar aja situ dulu, terbangunin. Aduh. Dengar nggak? Apa? Iya. Bang bang. Ini penayangan ini. Enggak. Gua kira tadi layangan. Tadi bilang suara. Kok ini kayak suara gini nih. Kuk. Kuk. Dengar nggak sih? Iya kan? Oh, bukan layangan. Ya sorry. 3 kali loh bang dia bersuara. Gimana kameramen? Apanya? Lapar ya? Lapar ini 2 hari. Di hutan ini. Aduh di hutan ini. Untung tadi dapat ide ini. Apa tuh? Ini daun nangka ya. Yang ada nih diolah. Daun nangka diolah. Ya. Doyan kan? Ya doyan-doyan aja sih kalau kondisinya kayak gini mah. Iya, benar ya. Enggak apa-apa ya. Ya Paling udah. mabuk bareng-bareng kayaknya. Janganlah. Oh, enak nih kayaknya. Terigunya agak tempelin agak banyak. Siap. Itu nggak ada terigunya hilang mah itu. Kayaknya lagi ya. Ya, benar ya. Ini hilang ini. Enak. Ini enak nih kayaknya. Goyang. Goyang juga. Loh, tuang. Wow. Ini daun ini nih beda ini satu. Beda ini daunnya. Daun panas. No, lapar. Goyang lagi. Ntar gini. Enak. Ini enak ini juga. Bikin kriuk aja. Oh. Habis daunnya. Banyak. Kalau habis mah itu daun pisang. Kayaknya sampai kerubut-rubut nantinya ya. Biar garing dulu. Tembus matangnya ini. Ini daun jatake ya. Jatake itu kayak daun mangga. Daun jatake, daun nangka, sama daun tangkil ya. Bisa lihat ya tuh. Mantap ya. Mantap. Sini nih, ini nggak kuat lapar ini. Kita makannya aja nih. Makan bekal.
Allah. Untuk bukannya mah. Uh, Kesel buat Ish. Terigunya tuh. Nah, tumpah. Hitung. inilah sanggung. Teman-teman, habisan bekal ya. Daun aja. Angkut. Tutung itu. Ya. Tutung balikin. Wes. Mantap. Mana video nu meledak. Ngomong dia nunggu belag ya. Mana video nu meledak. Lu agak salah. Kadang ciko. Masa-masa yang nunggu belag. Kan pas gitu. Dor. Oh. Sorry. Oh, bener, panas.
Iya. Mantap. Aromanya itu sudah mantap banget nih nonton teman-teman semua ya. Bodoh tuh ini. Jadi ini Mohon maaf. Ini Bang Putra agak loyo soalnya belum makan 2 hari ini. saat kita lapar, gak usah pusing-pusing teman-teman. Yang ada aja habisin. Duh. Yang ngebul lagi nih. Lumayan nih teman-teman 2 hari ini. Ayo. Tapi kamu nggak bisa habis ya? Apa tidur aja kemarin ya kita? Baru siuman ini. Saking laparnya. Teman-teman matang nih. Wah, mantap. Mantap lah. Oh, jos. Sekali lagi. Tiduran dulu ya, nunggu matang. Konyol emang. Lolos. Enak banget Bang. Gua gimana ini Bang? Tangan gua pegal juga sama Bang. Tungguin aja situ dulu, ntar bangunin. Aduh, lu mah. Aku masih lama tuh. Tinggal makan nanti tuh. Emang rese ini orang ini. Lama tuh, aduh ampun nih perut aduh. Lama masih. Bangunin kode ini nih. Kali kerjain kameramen. Sial. Suara aneh ya? Dengar gak sih? Hah? Suara apa sih tuh? Ngong-ngong. Itu layangan. Ini ada layangan. Masa hutan semua ini? Suara layangan. Kita di hutan kok ada kampung di mana ini? Sebelah kali Bang. Masa sih? Iya. Kan di sini kan di depan kan hutan. Iya. Di situ kalau nggak salah ada rumah 2. Kita harus ngelewatin hutan ini ya? Iya. Gimana dong? Atau nggak gimana? Kemarin kita 2 hari di sini muter-muter nggak nemu rumah ini. Enggak, tadi kan saya sempat semalam kita kan di sini. Iya. Saya nggak sengaja lihat lampu rumah. Masa sih ada ya? Iya, ada 2. Aduh, kebetulan nih pada rumah nih. Di sini kita langsung Apa tuh? warga Ngapain? kita makan. Lapar nih kan ya, aduh, bang. Bang, denger nggak? Apa? Iya. Bang. Ini bukan layangan ini. Enggak. Gua kira tadi layangan. Tadi bilang suara. Kok ini kayak suara gini nih. Kuk. Denger nggak sih? Iya kan? Tuh, bukan layangan. Ya sorry. Mana ya? Dari ini kayaknya ini tunggu matang dulu nih. Dari ini. Tuh, belum juga makan udah. Bang, ini jam berapa sih Bang? Ada jam 5. Ada. Jam 5 sore. Iya. Minuman kayaknya nih. Sampai lobet tuh. Iya. Bentar lagi. Penasaran nih. Makan.